'S cha robh esan idir deònach, bha e ag ràdh nach robh latha freagarrach nach robh e a' gealltainn a chuideigin nuair a bha e a' faicinn na sìde. Ach thuirt iad ris, ach uill, ma tha thu gealltach sin, fàgaidh sinn a-staigh thu, 's a bhuidheann cuideachadh a chur a-mach na sgoth. Thuirt e, fanadh a-staigh sna cheathraid againn a' gnothach. Ach nuair a chuala e mar a bha iad a' bruidhinn, thuirt e, tha mise cho math ri duine sam bith aca. So thalla mi còmhla. 'S dh'fhalbh e, agus dh'fhalbh e a shiubhal a bhàis. Halò agus fàilte gu prògram na h-oidhche a-nochd, far a bheil sinn a' cuimhneachadh air tubaist marainn Sgoil Phabaich. Sgrios-beatha uabhasach a thachair air Latha Buidhe Bealltainn ann an 1897. Chan eil fios le cinnt dè thachair air an latha sin, ach tha aon rud cinnteach. Le call beatha chòignear am measg sluagh cho beag, cha d' fhuair na Pabaich riamh thairis air an uabhas. Bha na balaich ag iasgach faisg air Cuan nam Bochdan, ach tha beachd ann nach e seo an t-ainm a bh' air an t-àite bho thùs. Tha cuid ag ràdh gur e Cuan nam Bochd Thonn an t-ainm ceart, agus bhiodh seo ag innse barrachd dhuinn mu cho dona 's a dh'fhaodadh a' mhuir a bhith ann am Pabaigh, le na tuinn a' bocadaich agus a' toirt crathadh air na sgothan. Muir mì-chothromach, mar a bhiodh sinn an dùil faicinn ann an leithid a chorra-bhreacain. Uill, an t-sìde a thachair dha na Pabaich, 's e rud a dh'aithnicheadh iad san t-seann àm, 's e Ròdag na Bealltainn. Ach mar as trice 's ann on tuath a bhiodh an ròdag a' tighinn, sin agad, geal a bhiodh a' tachairt aig toiseach a' Chèitein, mun cuairt air a' Bhealltainn. Agus, ach, nuair a rugadh na Pabaich, ged a bhiodh dùil aca gun tigeadh gaoth on tuath, 's ann on deas a thàinig i. Thàinig i cho greadadh 's nach b' urrainn dhaibh an t-sèine a thoirt às. Agus nam biodh iad a' tighinn a-nuas, bha iad a' ruith na fairge, dh'fheumadh iad ceithir ràimh a chur dheth, 's bhiodh iad comasach air beagan ruith a dhèanamh. Agus bhiodh fear a' stiùireadh no fear a' taomadh. Ruith ma bha iad a' toirt uisge air bòrd. Ach nuair a thionndadh a' ghaoth gu gread an iar, 's ann air cliathaich an ear 's air cuairean an ear a bhiodh i a' tighinn. Agus cha robh gu diofar dè dhèanadh iad, cha robh mòran chance aca a' tighinn às idir. Cha robh, mar a chanadh iad sa Bheurla, cha robh buoyancy innte a chumadh aig ceann na fairge. A rèir eòlaichean ionadail, 's e seo an sgoil as coltaiche ris an Lizzie san latha an-diugh. Tha 15 troigh agus tonna de chuideam innte. Chan eil a leithid cumanta an-diugh air sgàth 's nach gabh i ach ri sìde meanbh. Le còignear fhireannaich, na ràimh, crann, seòl, an t-iasg 's na linn na broinn, bha tuilleadh 's a' chòir innte, 's bhiodh i gun comas fleadhrachd ann am muir cho garbh. Feumar cuimhneachadh gum b' e sluagh uabhasach beag a bh' ann am Pabaigh. Bha triùir dhe na fireannaich pòsta le seachdnar chloinne eatarra. Mar sin, bhiodh iad a' faireachdainn dleastanas an dà chuid dhiubh fhèin a chumail sàbhailte ach cuideachd beul-shlàint a dhèanamh 's biadh a chumail air a' bhòrd. Ged a bha teagamh ann mun t-sìde agus duine no dithis amharasach mu bhith aig muir, b' e toiseach a' Chèitein a bh' ann agus bha an t-iasg air gluasad agus mar sin bha cothrom ann dhaibh cosnadh a dhèanamh. Chaidh boireannaich Phabaigh fhàgail gun mhic, gun athraichean, gun chèilichean. Agus bha iad air am fàgail a' coimhead às dèidh an cuid teaghlaichean leotha fhèin le gach uallach orra. Seo uile 's gun sgeul air na cuirp nach deach a lorg riamh. Latha Buidhe Bealltainn, latha sònraichte ann am beatha na h-eileanaich, is daoine a' cur fàilte air sìde nas fheàrr 's beatha nas fhasa. Ge-tà, cha b' e sin a bha an dàn dha na Pabaich bhochd air a' bhliadhna sin. Reothadh na Bealltainn 's gaoth a deas, a' toirt gu bith sgrios, a thug buaidh air na ginealaichean agus air an eilean fhèin. Chan eil duine ri fhaicinn air Pabaigh an-diugh, ach thathar ag ràdh gun cluinnear osnaich na stuagh fhathast.